Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Mangai chyeju, wunli chyeju hte tsup ai nhtoi rai u ga. Hkristu a shaning 2022 November shata 25 ya du hkra Karai Kasang gaw anhte hpe bau maka wa ai chyeju hpe nachying shakawn ai law. Dai hte maren, lawu ga ginwang, lamu gan hkau, singhkri hta e, nu wa hpunau ji nban ni hte rau sha, mungga hta e rau sha, kanawn mazum lu na re majaw, mungga Madu Yesu Hkristu hpe nachying chyeju shakawn ai. Lit shatsam ya ai, lawu ga ginwang, hpung sara komiti hte muna gyit hkai ni hpe mung chyeju dum nngai law. Mungga madi chyum daw ni hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika, 67, daw kaji 6, aga gaw shi a nsi naisi dik hkra shapraw ya sai. Karai Kasang, anhte a Karai Kasang, anhte hpe shaman ya mi ai. Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, daw kaji 15. Dai rai nna, Karai Kasang a mying ningsang kajai tsun hkai nga ai n-gup n-gau a asi ngu ai shakawn kungdawn hkungga hpe anhte Yesu a gawp e Karai Kasang kaw tutnawng e nawng ya nga ga. Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, daw kaji 51 kaw na 53. Yu mu, sung htum ai ga ngai nanhte hpe tsun dan made ga, anhte yawng ip pyaw mat na n rai, rai timung, hpang jahtum na pahtau ngoi wu ai shaloi e, a kajawng sha myi grip mi hta e, anhte yawng hte gaw lai mat na ra ga ai. Dai pahtau kaja wa ngoi wu na ra ai rai nna, si mat ai ni gaw n hten n mat chye ai sha, bai hkrung rawt wa na mara ai hte, anhte lai mat na ra ga ai. Kaning rai nme law, ndai hten mat chye ai gaw n hten n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Ndai si mat chye ai mung, n si n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Dai ni, chyeju dum poi shata, chyeju dum poi shani hta e, htawng seng mangai chyeju dum poi ngu ai ga baw npu hta, ninggang masum hku na wenyi n-gun jawm la sa wa ga. Langai, Chyurum Wunpawng myu sha ni a chyeju dum poi labau kadun. Chyurum Wunpawng myu sha ni a chyeju dum poi byin wa ai maumwi langai gaw, majoi sha-u ing ngut ai hpang, hkai mai ni hten mat rai na, sha na n-gu ni, mam nli ni n nga mat na, grai yak hkak nga ai. Dai shaloi, lu na sha na hpe hkan tam ai, shawng ningnan mu ai gaw nhprang mam, shi hkrai hkrai du ai, rai nna, dai hpe shu la na kalang ta sha ra ai. Shi hpe gaw htun da n mai ai, kyem da n mai ai hku re. Bai rai na, lahkawng ngu na mam hpe shanhte ni bai lu ai, ndai gaw hkau shu hkau shawt mam rai nga ai. Gawn lajang na hkai ra ai mam rai nna, ntsin loi rawng ai, sha sha nga ai. Ndai hpe mung zing kyem da n mai ai hku re. Masum ngu na mam gaw dam chyalang mam ngu ai rai nga ai. Dam ai nga hte maren, htura kaw htawt tu, ndai kaw htawt tu rai na, hkan shachyut sha ra ai. Dai rai na, asak kaba ai ni, asak kaji ai ni, machyi makaw ni, u wa yam nga ni a matu, htun da, kyem da, zing da, n mai ai majaw, grai yak ai. Chyalang ai hte, ngu ai hte maren, shi gaw hten mat ai, yat mat ai baw mam rai nga lu ai. Dai shaloi, jan ga na ni gaw dinghta ga de sa chyai ai. Shanhte hpraw nsam ni wa grai tsawm ai majaw, shinggyim masha ni gaw, jan ga na ni hpe, nanhte a hpraw nsam kaja grai tsawm ai, hpa baw mam n-gu ni wa sha ma ta, nga yang, shanhte ni gaw, mam la hkauji n-gu sha ga ai, ngu shanhte bai htai ai. Rai yang gaw, shinggyim masha ni gaw, a, anhte hpe ma jaw rit le, nga hpyi ai shaloi, sa wa rit, mam nli jan ga de sa la u, ngu shanhte hpe mahtai bai jaw ai hte maren, shinggyim masha ni gaw, u loi hte, gumra ni hte rau sha, mam nli sa la na matu jan ga de sa ai. Dai re ai majaw, gumra hte u loi ni hpe gaw, julang shan, nat shan, hkungga shan hku na n lang ai, ndai u loi ni hpe mung, nat shan hku na, hkungga shan hku na n lang ai hku re. Pu Loi gaw shi n rung hpyi ai majaw, n-gawn wa magam gaw n rung hpyi ya ai. Hpyen gasat na matu, n-gawn wa magam mung ndai hpe shatut ya ai, ngu labau hta e mu lu ai. Rai na, shanhte lu la wa ai mam nli ni hpe dinghta ga hta e wa hkai ai shaloi, tu wa rai na, dai nai mam ni n-gu ni hpe sha na, shanhte gaw ahpraw ningja pru nna hpaji byen ya lu wa sai. Rai na, shanhte hpe jan ga ta ni htet da ai num htet ga hpe n hprai ai sha, shu la dan la lu ai nai mam ni hpe shu la ngut ai hpang e, mam nnan sha poi, nlung nnan sha poi hte hpan wa Karai hpe chyeju dum ai hkungga sak jaw ma ai gaw, anhte ni Chyu Wunpawng myu sha ni labau hta mu lu ai. Dai rai nna, anhte Chyu Wunpawng myu sha ni gaw sasana grai n shang ai kaw nna, ndai chyeju dum poi hpe galaw ai lam, anhte mau mwi mau sa ni hta mu lu nga ga ai. Lahkawng, American ni a chyeju dum poi. England mung na ndai ginra ningnan tam ai ni gaw, 1620 ning hta e American ga de du wa rai na, htingbut htingra kaja ai shara gaw, ga kaja ai shara gaw, shara jahkrat rai na, shanhte la sa wa ai nli tum ni hpe hkai ai, rai tim, n tu ai, n bawng ai, n ring ai hku mu lu ai. Rai na, shanhte ni shara n bung ai, du hkra ladaw n bung ai, mayak manghkang amyu myu majaw, machyi makaw hkrum ai, lusha ni n krung ai majaw, kau chyen mi daram gaw si htum mat ai. Grai rai na, shanhte myit taw myit hten ai hte ngam nga ai nli tum kachyi mi hpe shakut na bai hkai ma ai. Dai shaloi tu wa rai na, dai tu wa ai hkai mai ni hpe lusha nna asak tawt lai lu ai, hkrung lu ai majaw, 1621 ning hta Thanksgiving ngu ai chyeju dum poi hpe galaw hpang wa sai hku re. American mungdan a na langai lang na gumsan magam rai nga ai George Washington gaw, 1789 October 3 ya hta du wa na November 26 ya shani hpe American mung masha shawa a chyeju dum poi ngu masat nna, amyu sha rung pat nhtoi hku na masat ya sai. Dai hpe lahkawng lang hte mali lang na gumsan magam ni rai nga ai John Adams hte James Madison ni mung chyeju dum poi hpe madi shadaw lawm sai hku re. Rai timung, n grin wa ai zawn re majaw, shi kru lang na gumsan magam Abraham Lincoln lakhtak hta e dinghku majan grai byin taw nga ai. Pyen rai tim, 1863 ning November 3 na bat 4 ya hpe chyeju dum poi nhtoi ngu na masat ai hte, dai shani hta myu sha rung pat nhtoi hku na mung masat shagrin ya hku re. Dai shani hta e mungdan kata, mungdan shinggan de nga ai mung masha ni gaw, tinang a dinghku nta masha ni hte rau kanawn mazum chyeju dum poi hpe galaw ai hte, nkau mi tinang a na nawku jawng ni de sa rai na, Karai Kasang man hta e kungdawn lit ni hte shanhte chyeju dum poi ni hpe galaw ai lam hpe labau hta e mu lu nga ai. 1741 ning hta 32 lang na gumsan magam rai nga ai Franklin D. Roosevelt gaw November hpang 3 na bat hpe National Holiday e amyu sha rung pat nhtoi hku nna chyeju dum poi Thanksgiving hpe kalang bai tara shang ndau na masat ya ai gaw, ya dai ni ten du hkra American mung hta e chyeju dum poi hpe galaw hku rai sai. Rai na, anhte Chyu Wunpawng myu sha ni hta sasana shang ai ni gaw American sasana ni re majaw, ndai hkringhtawng shanhte kaw lawm sa wa ai. Rai na, anhte Chyu Wunpawng myu sha ni gaw mi nga chyalu rai nga ai chyeju dum poi, nlung nnan sha poi, mam nnan sha poi ni hpe kalang mi bai mahkri shawn madi shadaw ya ai hku rai nga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 7 kaw na 10 hta, kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw nhkap bum shagawng ntsa hkan nna, lui hkrat ai hkanu hkashi, hka hpawp hka htung hpring ai ga, hkaulam mam, mu yaw mam, tsabyi ru, mai hpang hpun, hkainu si hpun ningru ai ga, sanlun sau hte lagat jahku ing ai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hkri rawng ai nlung hkrai chyat rai nna, bum kata na magri htu shaw lu ai ga de woi wa nit dai. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai, ngu nna tsun da ai. Ndai gaw shagrau sha-a ai ngu gaw, chyeju dum ai lam hpe tsun ai. Yehowa hpe shagrau sha-a ai ngu gaw, Yehowa hpe chyeju dum ai, ngu tsun mayu re. Dai rai na, anhte lu ga ginwang na, nu wa hpunau ji nban ni sha n rai, KBC ginjaw ginwang, buga mare kahtawng ningjawng shagu tinang nga ai shara, tinang nga ai mungdan hta Karai Kasang gaw anhte hpe ga kata, ga ntsa na, nsi nai si, sut nhprang ni hpe jaw da ai majaw, ndai chyeju dum poi shata sha n rai, shani shagu chyeju dum ging dik nga ai hpe anhte ni myit dum let galaw sa wa nga ga. Masum, htawng seng mangai, pahtau nsen. Shakawn Kungdawn 150, daw kaji 3 kaw na 4, pahtau a ngoi ai mahku hte shi hpe shakawn kungdawn mu, tingse hte madum pyi man hte shi hpe shakawn kungdawn mu, shup sheng dum ai hte ka let shi hpe shakawn kungdawn mu, tingse sumri hte sumpyi hte shi hpe shakawn kungdawn mu, ngu nna shakawn kungdawn shara tsun da nga ai. Mangai ta, mangai ngu hpe anhte ni lachyum kaji mi myit yu ai shaloi, shu la dan la lu ai ten, mayat maya law htam ai ten, n taw n tsang, mahkawng la lu ai ten, hkru kat ai ladaw, chyeju ladaw ngu anhte lachyum mai hpyan nga ai. Htawng seng ngu ai gaw anhte mangai hpe grai tsawm ai hku shagrau da ai, tsun da ai ga si rai nga ai. De na npawt gaw gara kaw na hpang wa jang gaw n chye ai. Nkau mi gaw, htawng ngu gaw chying rai nna, seng ngu gaw sheng ngu, shup sheng kaw na la ai majaw, htawng shen kaw na htawng seng ngu tsun ai hku nkau mi hkam la ma ai. Nkau mi gaw, nsi nai si shu la dan la lu ai gaw, ja lung seng ni lu ai zawn kabu awlaw na htawng ka ka majaw, htawng seng ngu shanhte lachyum hpyan ai. Nkau gaw, hkrai san seng ai hkungga hte Karai Kasang a man de chyeju kungdawn lit hkungga nawng jau ai ngu lachyum hpyan ai. Gara hku mi rai timung, anhte Chyu Wunpawng myu sha ni a nsi nai si shu la dan la poi hta e, htawng ni, chying ni ngoi ai, bau ni, shup sheng ni ngoi yang, aw, ndai nta gaw nlung nnan sha poi, mam nnan sha poi nga nga ai, ngu rai na, ndai nsen gaw shanhte kaw chyeju dum poi wa shakawn lawm na matu, ndau ai pahtau nsen, shaga nsen, shakawn nsen rai nga ai. Ndai lam gaw, Madu Yesu bai shalun la na ten hta sumsing pahtau ngoi garu wa na, ngu ai hpe shingran jaw ai Wunpawng myu sha ni a na grai masa re ngu na mung mai tsun nga ai. Kasa Pawlu gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, daw kaji 51 kaw na 53 mi chyum daw npawt hpe hti ai shaloi lawm masai, dai kaw na, ga si langai hpe anhte myit yu sa wa ga. Hpang jahtum na pahtau ngoi wu ai shaloi, hpang jahtum na pahtau, rang gaw shawng na pahtau nsen ni mung nga na hku rai nga ai. Anhte Chyu Wunpawng myu sha ni gaw, manau chying kaba ni, bau kaba, pahkye ni dum yang, ndai gaw manau nau taw nga ai, manau poi re, kalang ta anhte ni chye ai. Hte maren, htawng chying ni, bau mawng ni, shup sheng ni dum yang, ndai gaw htawng ka ka ai, anhte kalang ta ginhka lu ai hte maren, Yuda masha ni na pahtau dum ai nsen law law nga ai. Shanhte ndai hkungran poi hta dum ai pahtau ni, kaga amyu myu nga kaw na, myu mali hpe anhte ni myit yu n-gun la wa ga. Ndai gaw langai, Htakiya ngu ai rai nga. Htakiya nga gaw shawng lang na pahtau gaw, nsen grai galu na, ndai karawt ai nsen, karawt ai nsen re. Hkaw dung ai poi ni hta, ngut na myit mada ai poi, kabu ai poi ni hta dum ai nsen rai nga ai. Lahkawng gaw Shevarim ngu ai nsen rai na, masum lang dum ai, ndai gaw, shi na nsen hpe madat yang gaw, hkrap ai nsen zawn zawn rai na, rai nna, shi gaw mungkan ga hta grai pu ba ai, hkyi ba tsi ba ai ten ni hkoi mat na re, lai mat na re, ngu n-gun jaw ai nsen rai nga ai. Masum gaw Toruk nga i, ndai Hebre ga re majaw, chyi mi shai yang mung, chye na ya marit. Masum lang na nsen gaw, rap ra ai tara majan gasat na matu ndau ai nsen re. hpyen gasat na sai, nga na, ndau shaga ai, myit shajin na matu, shaga ai nsen re hte maren, ndai hpyen majan pa kaw nga ai ni, shanhte sin langa ni langai hte langai galai kachai na matu, nang htura bum de na, htura maga de na, dingdung dingda de na ni, wa manu, nta de wa manu, ngu rai na, shaga ai nsen mung rai nga ai. Dai hpe e anhte ni myit yu ai shaloi, nta de wa na gade kabu na law, hpyen gasat na, hpyen majan pa na wa ai shaloi, kaja nan tatut hkam sha ni mung nga na re, tinang a na dum nta masha ni, kanu kawa, makying jinghku jingyu, du jan du wa, kasha ni hte rau hkrum tsup ai ram kabu ai, ndai gaw kabu na, majan ngut sai nta de wa ra na, ngu ai, ndai hpe tsun ai re. Dai zawn kasa Pawlu gaw hpang jahtum na pahtau ngoi wu ai nsen hpe Htesaloni hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 16 na 17 hta, dai Madu nan jahtau garu ai hte, lamu kasa agyi nsen hte, Karai Kasang a pahtau dum ai hte, sumsing lamu de na yu wa nna, Hkristu hta e si mat ai ni gaw, shawng numshawn e rawt wa lu na mara ai, dai hpang dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, shanhte hte rau sumwi ntsa de shalun la ai hkrum na ra ga ai rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tut nawng e anga nga na ra ga ai, ngu nna kasa Pawlu Htesaloni hpung masha ni hpe tsun da ai gaw, dai ni nang ngai yawng anhte matu mung rai nga ai. Dai mungkan ga gaw jahkring jahkra na sum re, anhte manoi manat na matu, grai myit n shajin da ga, tat da na, shalun la hkrum na, ndai pahtau nsen hte shalun la ai gaw, lahkawng gaw rau sha rai nga hpe anhte mu lu ai. Rai yang, ndai pahtau nsen hpe anhte ni a maja let, anhte myit masin hpe mung, myit malai ai hte, Madu Yesu hpe hkye la madu hku na hkap la kamsham ai ni gaw, Madu Yesu lahkawng nang bai du sa wa, yu sa wa ten hta, lamu ga gaw n kabye sai, ganghkau ntsa hta e. Dai Madu hta anhte hta shawng si mat ai ni, anhte ji wa ni, anhte madu jan madu wa, nta masha ni hte shanhte shawng du na rai nga ai. Dai kaw she, anhte ni gaw myi hprap kalang mi, myi hprap dat ai hte, myi kalam dat ai, myi grip dat ai hte, grai lawan ai. Ndai sha gaw anhte ni du na, sagu kasha hkungran poi hta anhte ni shang sha lu na rai nga ai. Dai rai majaw, dai ning na, dai ni na, chyeju dum poi hpe anhte myit masin kraw lawang hta e, anhte matu htani htana asak jaw ya ai, wudang ntsa hta jen hkam si hkam na, hkrung rawt ai dai Madu hpe grau na, chyeju dum ai myit hte, dai Madu a na, Karai Kasang a na, pahtau nsen hpe madat let, htawng seng mangai chyeju dum poi de, kabu gara ai hte shang sa wa ga, ngu rai na, mungga hte ndai ram mi n-gun woi la nngai law. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa, chyoi pra ai wenyi gaw grau na, jahkum tsup ya u ga, shaman ya u ga, chye na hkawn hkrang shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.